Croeso i'n hoedfa arbennig ar gyfer Oedfa'r Groglith. Diwrnod tyngedfennol yn hanes y ffydd Gristnogol a diwrnod tyngedfennol yn wir yn hanes y byd. Gawn ni ddechrau ein defosiwn gyda gweddi. Gweddi o eiriau Emyn John Robert Jones Saltyd Glyn Maelor. Cydweddiwn. Cofio rwyf yr awr y feddol, awr wirfoddol oedd i fod. Awr a nodwyd cyn bod eden, awr a'i ddiben wedi dod. Awr wynebu ar un aberth, awr fy niw i wirio'i nerth. Hen awr annwyl prynu'r enaid, awr y gwaed, pwy wyr ei gwerth. Amen. A nynne yn troi ein golygon i Galfaria, ar digwyddiad rhyfeddol hwnnw ar ddydd Oedfa'r Groglith cyntaf. Mae'n addas i ni gannu geiriau dyfed ar ddechrau ein hoedfa sy'n ein cymell i Galfaria tro fy wyneb, ar Galfaria gwyn fy myd, a mae gras ac anfarwoldeb yn diferu drosto i gyd. Pen Calfaria, yno fenaid gwnaed y nyth. Fel y disgwylir, gyda digwyddiad mor bwysig ar croeshoelio, mae'r 4 efengylydd yn cofnodi'r hanesyn, ond trown ni adroddiad Marc i ddiben ein darlleniad heddiw. Marc, pennod 15, adnodau 16 i 32. Aeth y milwyr ag ef ymaith i mewn i'r cyntedd, hynny yw i'r praetoriwm, a galw ynghyd yr holl fintau. A gwisgasant ef a phorffor a phlethu coron ddrain a'i gosod am ei ben. A dechreuasant ei gyfarch. Henffych well frenin yr Iddewon. Curasant ei ben a gwialen a phoeri arno, a phlygu ei gliniau ac ymgrymu iddo. Ac wedi iddynt ei watswar, tynasant y porffor oddi amdano a'i wisgo ef a'i ddillad ei hun. Yna eithant ag ef allan i'w groes hoelio. Gorfod asant un oedd yn mynd heibio ar ei ffordd o'r wlad, Seimon o Cyrene, tad Alexander a Rufus, i gario ei groes ef. Deithant ag ef i'r lle a elwir Golgotha, hynny yw o'i gyfieithu, lle penglog. Cynigiasant iddo win a myr ynddo, ond ni chymerodd ef. A chroes hoeliasant ef. A rhanasant ei ddillad gan fwrw coelbren arnynt i benderfynu beth a gai pob un.
9 o'r gloch y bore oedd hi pan groes hoeliasant ef, ac yr oedd ar ysgrif y cyhuddiad yn ei erbyn yn dweud, brenin yr Iddewon. A chydag ef croes hoeliasant 2 leidr, un ar y dde ac un ar y chwith iddo. Yr oedd yr rhai oedd yn mynd heibio yn ei gablu ef, gan ysgwyd ei pennau a dweud, Oho, ti sydd am fwrw'r deml i lawr, a'i hadeiladu mewn tridiau. Disgyn oddi ar y groes ac achub dy hun. Ar un modd, yr oedd y prif offeiriaid hefyd, ynghyd ar ysgrifenyddion yn ei watswar wrth ei gilydd, ac yn dweud, Fe achubodd eraill, ni all ei achub ei hun. Disgyned y Meseia, brenin Israel, yn awr oddi ar y groes, mwyn I ni weld a chredu. Yr oedd hyd yn oed yr rhai a groeshoeliwyd gydag ef yn ei wawdio. Hanes y croeshoelio yn y fan yna fel mae'n cael ei gofnodi yn Efengil Marc. Mae emyn cyfarwydd R.J. Derfel, tyred arglwydd I o'r I lawr, yn fynegiant effeithiol o gariad Iesu yn ein huno ni ynghyd. Tyred una ni bob un yn dy gariad pur dy hun. Ac wrth gofio am y modd watwarus a sodwyd y goron ddrain ar ben Iesu gan eraill y groglith cyntaf hwnnw, gobeithio gallwn ni ganu'n hytrach ninnau gydag engil nen rown y goron ar dy ben. Cyfle nawr I ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Cydweddiwn. Duw a thad ein harglwydd Iesu, ti sy wedi ein dwyn o dywyllwch I oleini trwy dy fab Iesu, cynorthwya ni yn awr I hoelio ein sylw a'n meddwl arno ef, yr hwn nid arbedaist, ond ai traddodaist ef drosom ni oll. Yn ei enw ef, Crist y goleini, goleia ein tywyllwch a disgleirdeb dy wyneb,
fel y gwelom o goniant dy fywyd, ath barw ein mwyn. Crist y ffordd, arwain ni ar hyd ffordd cyfiawnder a heddwch, cariad ac aberth. Ysbrydola ni a nertha ni i ymladd yn erbyn pob anwiredd a gorthrwm. Cynorthwya ni i gyd i godi'r groes a ddilyn di, ym mhob sefyllfa ac ymarweddiad. Cario'r groes a pharau chodi, a mae croes fy mhriod yw. Ymddifyru yn ei berson, a'i addoli byth yn dduw. Crist y bugail da. Ti aroddais dy fywyd drosom i'n rhyddhau ni o gaethiwed pechod ac angau. Dyroi ni weledigaeth newydd i fyw ein bywydau'n rhyddid dy gariad, ath ofal trosom. Crist y brenin. Deled deyrnas, gwneler dy wyllus, ar y ddeiar fel yn y nef. Canis eiddo ti yw y deyrnas, y nerth a'r gogoniant, yn oesoedd. Amen. Darllenwyd o Efengil Marc ar ddechrau'r oedfa, ac yn yr adnod sy'n dilyn lle gorffennodd y darlleniad, gwelwn y geiriau yma. A phan ddaeth yn hanner dydd, bu tywyllwch dros yr holl wlad hyd 3 o'r gloch y prynhawn. Tywyllwch yng nghanol y dydd, yr haul a'i oleuni a'i Rees yn cael ei guddio o'r ddeiar. Mae eclips o'r haul yn rhywbeth sy'n rhyfeddu a diddori ni o hyd, ond roedd hwn yn fwy nag eclips cyffredin. Roedd yr eclips yma wedi para'n hirach nag arfer i ddechrau am 2 awr. Mae'r hen gyfieithiad yn sôn amdano fel tywyllwch y fi ar yr holl ddeiar, yr holl fyd felly, yn awgrymu rhywbeth yn fwy hyd yn oed na tywyllwch dros yr holl wlad. Beth bynnag am fanylion y peth, roedd yn cyhoeddi ac yn mynegu rhywbeth mawr a phwysig. Rhywbeth rhyfedd, rhywbeth y tu hwnt i brofiad cyffredin bobl. Achos ar yr union adeg pan roedd goleuni i fod ar ei gryfaf, roedd popeth yn dywyll am 2 awr. Rhaid bod neges fawr i ni o fewn y tywyllwch yma, oherwydd pan gyrhaeddwn mor agos at y groes a hyn, mae fel petai popeth yn llawn ystyr ac arwyddocâd arbennig. A dwi am eich gwahodd chi am ychydig y bore yma i fyfyrio ar y tywyllwch yma. Dyna fydd ein thema, y tywyllwch. A thrwy hynny gobeithio maes o law daw goleuni o'r tywyllwch. Yn gyntaf dwi am ystyried y tywyllwch yma fel gwyrth sy'n ein ryfeddu ni. Gwyrth yn ein ryfeddu. Mae'n ymddangos yn peth amlwg iawn i ddweud bod y tywyllwch yma yn hollol anaturiol. Fel sonies yn barod, ar yr union adeg pan roedd goleuni i fod, roedd tywyllwch. Nid yma drefn arferol pethau. Roedd hyn yn gros i natur yn gyfan gwbl. Mae rhai yn cael trafferth mawr i gredu mewn gwirthiau, ac yn enwedig rai o wirthiau Iesu. Cofiwch, os ych chi'n credu mewn bydolaeth Duw a ffydd gennych yn Iesu, dyle fod dim problem i gredu mewn gwirthiau. Gan fod Duw yr hyn y Duw, ond i ddylen ni ddisgwyl ambell wirth bob hyn a hyn. Dwi'n hoff o'r dyfyniad yna gan G.K. Chesterton. The most astonishing thing about miracles is that they happen. Yn sicr, roedd y wirth hon yn ddim byd i gymharu ar wirth fwyaf oedd ar waith y marwolaeth Crist ei hun. Ond nid oedd yr arglwydd Iesu yn cyflawni rhywbeth hollol wirthiol, yn gwneud rhywbeth nad oedd neb wedi wneud o'r blaen, a rhywbeth nad oes neb wedi wneud ers hynny. Sut mae dechrau dirnad ac egluro rhyfeddod marwolaeth y diwdod ei hun gwedwch? O ryfedd o'i thineb, meddai Pantecelyn, o ryfedd o'i thineb, rhyfeddod ei hun a ffeindia'r fath foddion i brynu'r fath un. Fy Iesu yn marw, fy Iesu o'i ddiw, yn marw ar groesbren i minnau gael byw. Wedi dweud hynny pan feddyliwch amdano, ond nid yw'r tywyllwch yma yn addas ac yn briodol i'r achlysur.
Taswn ni'n sgrifennu ein cofnod ein hunain o farwolaeth Iesu, byddai hepgor y tywyllwch yn gadael allan ran anatod o'r hanes, yn anghofio am un o'r elfennau pwysicaf yna. Mae'r tywyllwch yn ran naturiol o'r cyfan rywsut, yn ganolog i'r digwyddiad, a does dim modd iddo fod hebddo. Roedd rhaid i'r tywyllwch fod felly oherwydd o'r tywyllwch a'r bobl hynny oedd yn rhodio mewn tywyllwch fel mae'r proffwyd Eseia yn dweud, yr rheini a welsant o leini mawr, ac i'r rhai sydd yn aros yn hir cysgod angau a llewyrchodd goleini. Felly, wedi ystyried y tywyllwch fel gwyrth sy'n ein rhyfeddu, dwi am awgrymu yn ail bod y tywyllwch yn llen sy'n gorchuddio. Rhaid i mi gyfadde, bob tro fyddai'n darllen hanes marwolaeth Iesu, gan ond dychmygu beth yw poenau erchyll yn gorfforol o gael eich croeshoelio. Mae'r peth ydy hwnt i ddirnadaeth dyn, ond yw e. Dyma len yn y lle cyntaf i guddio aiogrwydd gelynion Crist, ac nid yn unig ei elynion y rhai hynny oedd yn rhan o'i groeshoelio, ond mae'n llen i guddio aiogrwydd pob yr un ohonom ni hefyd, ninnau sy'n ei wadu a'i erlyd a'i groeshoelio drachefn a thrachefn gyda'n gweithredoedd hunanol, a'n geiriau cas, a'n meddyliau anheilwng, yr holl ryfel a thrais ac anghyfiawnderau sy'n gymaint rhan o'n byd yn cymdeithas ni o hyd. Diolch i Dduw ei fod wedi trefnu ffordd i guddio ein ffaileddau yn hywyllwch y llen yma sy'n gorchuddio. Ie, caid modd i faddau baiau a lle i guddio pen, fel mae Mary Owen yn dweud mor afeilgar yn ei hemyn. Mae'r llen sy'n gorchuddio yn dweud wrthon ni hefyd fod y croeshoelio ar ddioddefaint yn gymaint o gyfrinach i ni, fel nad oes modd ei dirnad yn llwyr. Os gwedwch wrthai fod marwolaeth yr arglwydd Iesu yn enghraifft wych o hunan aberth, wel gallaf weld hynny, ond mae'n llawer mwy hefyd. Os gwedwch wrthai ei fod yn dangos i fuddod rhyfeddol i ewyllus Duw, gallaf weld hynny, ond mae'n llawer mwy. Os gwedwch wrthai ei fod yn dioddef yr hyn a ddylai'r ddynoliaeth gyfan wedi dioddef yn ei le, gallaf weld hynny, ond eto mae'n llawer mwy hefyd. Roedd Duw wedi gorchuddio'r groes gan len o dywyllwch yn foriadol, ac yn y tywyllwch hwnnw mae llawer o'i hystyr hefyd, a'i thwyllwch didew sydd yn drefen glir. A hynny am nad oes modd i ni ddeall y peth yn gyfan, hynny yw ar hyn o bryd. Yn awr, gweld mewn drych yr ydy mae hynny'n aneglir, meddai Paul yn ei lythyr at yr eglwys yng Nghorynth. Ond yna, cawn weld wyneb yn wyneb, yn awr anghyflawn yw fy ngwybod, ond yna cafad nabod fel y cefau Sinai fad nabod. Cyn symud at y pwynt ola dwi am rannu â chi heddiw, gawn ni gannu geiriau godidog Robert ap Gwilym Ddu sy'n ein hatgoffa fod tragwyddoldeb llawn hyd yn oed yn rhy fyr i ddweud yn iawn amdano.
Felly, wedi ystyried y tywyllwch fel gwyrth sy'n ein rhyfeddu, ac fel llen sy'n gorchuddio, yn olaf dwi am ystyried y tywyllwch fel symbol sy'n goleio, i dynnu'r gorchydd yn y mynydd hyn i fenthyg delwedd gyfarwydd Hugh Jones maes glasau. Mae'r symbol o dywyllwch yn dweud wrthon ni yr hyn a ddioddefodd Iesu. Roedd y tywyllwch tu allan iddo yn symbol o'r tywyllwch tu mewn iddo. Yn Gethsemane roedd ei enaid yn ddu gyda tywyllwch. Roedd yn meddwl fod Duw ei dad hyd yn oed wedi adael wrth o'i hun. Eto i gyd, mae'r groes a'i tywyllwch yn symbol o fuddugoliaeth a'r goleuni sy'n treiddio ohoni yn trechu'r tywyllwch. Dyma'r goleudi sy'n tywys dynoliaeth yn ei holl driennu i gymundeb a Duw ei hun, yn lluser ni'n traed ac yn llewyrch i'n llwybrau. Oedd ofn y tywyllwch arnoch chi pan o'ch chi'n ifanc. Roedd mam a dad yn gorfod gadael gole'r LLundain mlaen bob nos pan o'n i'n ifanc. Ie, peth mawr a real iawn yw ofni'r tywyllwch. Ond cofiwch, sdim rhaid i ni ofni'r tywyllwch hwn. Achos o'r tywyllwch a'r swydus yma, mae'r goleuni mwyaf tanbaid y welodd y byd erioed yn disgleirio. Martin Luther King Jr. ddwedodd, "Darkness cannot drive out darkness, only light can do that." Pan ddaw tywyllwch i'n bywydau o bryd i'w gilydd ac fe ddaw i gwrdd a ni gyd yn ei dro. Cofiwch am y goleuni mwyaf a gafwyd erioed yn deillio o'r tywyllwch mwyaf erchyll a brofwyd erioed. Os daw gofid a tywyllwch, rwy am argyhoeddiad llwyr. Mae Calfaria'n profi digon, saint ac engil byth a'i gwir. I'r groes fod yn y llwybr, bydd goleuni yn yr hwyr. Gogoniant yw enw. Amen.